Joki tänä on teinä aprillia, mä näen tänä maalle ja miksi mä siis näin koko loogin, mitä harrasta on siellä, mä tahan tänä niitä, että teille sinä on varmaan hauskaa tehdä. Et mä otan selväksi, mä arvan, että ne tänä on sarjat, jotka on tullut minkin loogin sarjan, että aivan tänä mä tahan näitä teille sinä kohtaisesti, että ei mitäs videos, mä saan näitä teille sinä, siis että mä katon sitten näitä klippi tänä. Mä olen loppujen lopuksi maan tämän takaisua ilmaan, minkä sinne parantella takaisin uni. 0 gradi lähetällä, aika tänään on 12 gradi ja uudessa on tämä kisoa. Ja mä olen syksyssä estimaali etuläs. Aga, mä tahan teille heidät sieltä tupaa. Siis mä oon tekellikot takaisin sisäkään. Let's eat! Nyt on kiit kärässä, teatte kun mä räägin millekistä. Niin. Siinä on niin kasvukuset putipatia muuten. Se on muutama, mitä mä siis tahan kaikki ära kaunistua. Niin. Mä rääksin teille siellä videossa, että siinä on minkin niinku blind seid, mitä mä tahaks tuu maha võtta, sest et see on kole. Mä näitan teille seda nyt finali. Mitu on see end siuke? Aga siin peal on siuke asi. Vot seda ma tahangi maha võtta ja siis selle all on see ja see on kesti must. Ja sellest ma siin rääkisingi. Ja. Ma olen juba ka mõelnud, mida ma tahan siit toast välja viia. Ma tahan selle kapi välja viia. Need kõlarid asjad, mingi lastevoodid ja laste asjad tahan siis muidugi ära viia. Selle kapi. Tegelikult selles kapis pole ma veel kindel, mida ma teen sellega. See laud jääb alles, aga need pealt asjad lähevad ära. Ja need kapid. Need kapid on täis raamatuid ja kõike. Neid ma tahan ära panna ja ära visata, nagu siit toast ära panna. Mitte ma küll ära ei taha nüüd visata. Ja siin all on igasugused nõud. Ja siin on veel palju asju, mida teha. Aga esimene asja on siis see, et selle seina maha kakkumine, aga selle seina taga on uks, mis on vist suvaliselt kokku pandud kudagi. Ja et see tuleb ka korda teha. Siin teile rääkida võibolla. Ma räägin veel midagi. Võib tuleb uus panna ja näed, siin on kohe siuke ilus nagi. Siia ja kuhugile ukse kõrvale. Ja õnneks uks on juba valget värvi, nii et on paar asja, mida ma tahan ikka valgeks värvida. Kõige suurem töö valge värviga on see kapp. Selle tahaks ka valgeks värvida. Ja see ongi siis kõik see, mida ma teile leidata tahtsin selle maakutuga, sest et eelmine kord oli väga muutatu video, sest et ma ei saanud teile isegi näidata, milline mu tuba välja näeb siin maal. Aga nüüd vähemalt teate, milline see on. Ma panen selle video ka info nukule. Panen selle video sinna, siis te saate saalt vaadata seda videot. Ja siis te saate aru, millest ma räägin täpselt, kui te pole seda näinud. Ja subscribe nagu ikka ja näeme varsti. Tšauki!